Coucou les filles, on se retrouve aujourd'hui par une vidéo haul ou bien mes derniers achats de la marque Flormar qui fait le sur la kina partout très bien, toutes les villes du Maghreb. Voilà. Avec le teint, elle a le fond de teint que je vais vous montrer. C'est le Perfect Coverage. Voilà. Il est vraiment zwin. Les imperfections du conophologie, et je bénis bzef qui j'ai refif à la joue. Pas la dire une bébé crème ou la CC crème ou la chi écran les quatre qu'on suis teinté vraiment zwin. Et je bénis pour la référence dialogue, c'est 104. Bien sûr, un article latin, c'est un beige les chichouilles bronzé. Il a choisi la couleur dialogue, mais chi un beige a dit, mais un beige chouilles bronzé. Pour la seule raison, Anna, je suis un peu bête, ou bien on peut dire, je suis à pâle parfois. Donc, je casse la pâleur, les fougies, je dis de la teinte. Voilà. Donc, vous, selon votre la couleur de la teinte, c'est comme vous le fond de teint, bien sûr. Hada, si je me rappelle bien, quand je dis 120 dirhams, il n'était pas soldé, quand je dis 120 dirhams. Ou khditou ça fait d'abord واحد العام. Donc هذا avec le bouchon blanc ou qu'il y a un autre avec le bouchon noir. Ma bqatch aqla بالضبط على la différence binatom. Mais bon, هذا vraiment ijbni, ma kijich fi lwajh mqbas, ma kijich qasah ala lwajh, ma kibanch bnak dayra mno bzaf comme je vous ai dit, bhala dayra une bébé crème ou une CC crème. Voilà, هذا. Et on passe, ndi had le set ديال l'esponge. هذا au fait هذا كنت خديته juste pour appliquer le fond de teint ou bien pour appliquer l'anti-cerne. هذا le set qui je fais 5 ديال l'esponge. Voilà, donc on a dit 3, هاي عندي une je pense que ça c'est à ma cousine. Ou هذا كنت خديته entre 40 ou 45 dirhams. ما بقيتش عاقله بزاف. Donc voilà, كان appliqué به l'anti-cerne ديالي et le fond de teint. Voilà, les deux. Avec les deux côtés. Voilà. Et là, on passe le seul produit indigène les yeux, ou had le crayon. Donc, had l'esponge le ouretkom et le fond de teint, kentreditum une Flormar sal Maghreb. Ou had le crayon, kentreditum une Flormar dial Turquia. Donc, la différence entre les deux Flormar, bensbenia Flormar dial Turquia, and home. Un énorme choix, ils ont vraiment un très très large choix, ils ont que les produits et pourtant des nombreuses fois le stand dans les couloirs ça le mall de Jawaher fait qu'on trie ça dedans, donc ils ont beaucoup de le choix ou vraiment donc les vendeurs les kenites mais ils sont vraiment professionnels qui prévoient tester avec le produit donc عجبني الحال بزاف تيوريوكم ميم سي ما كتساعدش بارفوا لا لونغ ولكن فريمون عجبني التعامل ديالهم بزاف و كيوريك فريمون لو برودوي قارين على لو برودوي كيوريك فاش كتخدمي به دونك دي بروفيسيونيل دونك هاد لو كرايون كنتو عندهم هنايا في المغرب الا عقلت داير اونتر 40 و 45 درهم وفي تركيا كنت خديتو ب جو بونس اونتر 25 و 30 دونك فو فويا لا ديفيرونس كاينه كان ميم اون بتيت différence, une petite réduction. Voilà, hada ana khdit hada la teinte numéro 403. Voilà, numéro 403. Je sais pas ce qui va dire comme, je m'excuse, c'est ma première vidéo quand je sors juste avec mon téléphone. Numéro 403. Hada, au fait, c'est un gris. Là, j'ai pris le gris parce que tout simplement, ana hjbani khlin ou je suis à là, donc ça raha kandiro de temps en temps. Quand vous voyez rani mani mazal ma njerto la khdemt bih voilà tandiro de temps en temps hakda la kanchi occasion ou bach ajbni kadji ma had la petite brosse hadi la petite brosse voilà had la petite brosse kadji ma ajbtni bzaf hintach mili kadire quand tu traces d'ailleurs avec le crayon tu estampes avec la brosse كيف كيعرف كل شيء مي فريمون هاد لابوس زوينه عجبتني قاصحه وكت كت كت كتمشط لك مزيان الحجب ديالك دونك ها هي لا كولور ديالو فوالا سي ان غري
ضروري البنات ملي تراسو حجبانكم مشطوهم، ضروري ضروري ما تمشطوهم باش كتحيدوا في هذاك ليكسيدون اللي تيكون. دونك الا شفتوا هنايا داك لو كرايون ميم سي ما كاينش لي بوال ملي غادي نمشط فوالا بدا تنقص، دونك تيخلي لك جوست هذاك لو تراساج اللي ما كيجيش معيق. دونك بوغ لي زيو خديت جوست هاد لو كرايون. Et vous allez voir, pour les lèvres, il y a pas mal de produits. Voilà. Il y a des crayons, gloss, de rouge à lèvres ou un lip brush. Voilà. Donc, je commence. Ah, le produit que je vais vous mettre, c'est le Deluxe Cashmere Lipstick Stylo. J'ai mis bzaf le packaging. Il est doré, il est très classe. Zouin bzaf. Pour la teinte, c'est DC27 Chic Aubergine. Voilà, DC27 Chic Aubergine. Je bénis bzaf. La couleur dialo magnifique. C'est aubergine. Donc, avoir un petit swatch. Comme vous voyez, il s'applique facilement. Aurélie dialo. Magnifique, zouine la ريحة ديال الغزالة. ريحته بحال لي بونبون دايوغ، بحال الشكل ديال لي بونبون، بحال الريحة ديال لي بونبون. هذا كنت خديته انتر 50 و 55 درهم، وكنت خديت اوسي مع واحد لو نيود، مي ما جاش مع لو تان ديالي. ملي مشيت للدار ما عجبنيش، ما جانيش زوين مع لو تان ديالي، وخليته لما ميغ. دونك فوالا، هذا دايوغ ما يدارش بنهار باسكو لي شوية اوزي. هذا vous pouvez le mettre هكذا في إذا كنتو معروضين شي مارياج ولا خارجين بالليل vous pouvez le mettre. دونك فوالا هذا. وخديت عاوتاني هاد لو غلوس، زوين بزاف هاد لو غلوس، عجبني. كيجي تري كلير تري كلاس، ما كيخليش لك فمك تتلصق ملي كتديرو، فمك ما كيتلصقش. دايوغ سميتو لونغ ويرين اكسترا تشاين اند ويت ليبس. جو ميكسكوز بور لا برونونسياسيون. سي لا كولور ليلا اي جادور هاد لا كولور. سي ان سوفت ليلا، ان سوفت ليلا. لا تانت 418. فوالا جو سي با واش هيبان ليكم. فوالا او فيت ملي كنديرو جو بخون جوست ان تو بتي بو لا ماتيغ، حيتاش عندي دي ليفغ شوية بيوبوز، دونك إلا كترت كيبانو كبار بزاف. دونك جو بخون شوية لا ماتيغ في لو بانسو و جابليك. دونك اي كون جابليك فوالا، كون جابليك تنحاول نبقى فغيمون نإتالي مزيان هاديك لا ماتيغ دو فاسون ما تجيش كتيرة في لي ليفغ، وما يجيش هذاك لو غلوس باين بزاف في لي ليفغ باش ما يبانوش كبار. دونك ها هي لا كولور واعره بزاف بزاف. فوالا اي لي بارفيت بور هكذا الصيف، الا كنتي في البحر تي بو لا ميتر، كيخلي فريمون لي ليفغ هيدراتي. اي ميم بور لو برينتون زوينه، جادور. ميم دابا كنديرها باسكو هو كي هيدراتي لي ليفغ، دونك بارفوا كنديرها ميم اون ايفر. Donc le troisième produit, Hada, c'est un vrai flop. Ma sdakchliya, quand j'ai dit un flop magnifique dial Turquie, toujours le mol jawahir. Hada, en fait, mais les candiro, on a regardé nos réglages, mais les candiro qui j'ai vu là, bah là déjà un baume à lèvres, les tu connais hakda fait un peu de couleur. C'est la même chose que très je pense chez 50 dirhams. C'est exactement la même chose, exactement la même chose. C'est Deluxe Shine Gloss Stylo. Et pour la teinte, D40 Red Passion. Voilà. Donc, un tour ma casse. Belle qu'on floue la couleur zouine et tout. Mais les quatre dirais, je vous mets à swatch dialo. Je vous chaque emprunté un j'ai fait. Alors, voilà. Il a chuté naya. La couleur où je tourne naya le. Le swatch, qu'il y a une très grande différence entre les deux. Voilà. Donc, il est pigmenté. Mais ça, je ne sais pas si c'est un shine gloss. Donc, je ne sais pas si c'est un shine gloss. Je ne sais pas si c'est un shine gloss. Peut-être qu'il est mat.
الى مات زعما كاين نورمال بحال هذا، بحال هذا اللي توريتكم، هذاك لوتر ديال ديلوكس كاشمير. الوغ كو نو، هذا سي ان ديلوكس كاشمير، وهذا سي ان ديلوكس تشاين جلوس. قلت زعما كي نديرو هكذا لاكس معروضه ولا هكذا اون ايفير ولا هذا، مي بون ما صدقش. اي دابا جو لابلي كوم ان بوم ا ليفغ لو ماتان، باسكو كون فو فوايي لا كولور ما باينهاش بزاف، اي بارفو ملي ما تكونش دايره لو فاراج اي لو ماكياج ولا هذا، جو لابليك سا فا، كيعطي ان كوتي شويه بريان في لي ليفغ، و كيبانو لي ليفغ ايدراتي، كيبان فيهم هذاك، و فيت كيعطي بحال اون كولور ناتشورال لي ليفغ. مي زوين الصراحه، ما ندمتش عليه بزاف. دابا جو لابليك عجبني. فوالا، et j'ai les deux crayons à lèvres هادو toujours من فلور مار ديال تركيا خديتهم. دونك هذاك لا كاج، جو بونس كلكم لو بري انتر 50 و 55 واقيلا. وي وي سي سا. وهادوك خديتهم فريمون رخاص من فلور مار تاع تركيا، خديتهم شي 25 درهم، الوغ كو هنا في المغرب واقيلا يكوت انتر 30 و بيان 40، ما عرفت، ما بقيتش عاقله الصراحه، حقاش عمرني ما خديت من عندهم هذاك الكرايون. Donc je commence par هذا. هاد لا كولور عجبتني بزاف، حيتاش افيك لو تان ديالي كيتمشاو معايا بزاف هاد لي كولور هكذا، روز موف برون اوبرجين روج روز فوشيا. دونك كاع هاد لي طون ديال هاد لي كولور كيجيو معايا بزاف، وكيعطوني اون بون مين بالنسبه للوجه ديالي. هادو سو سون دي ليب لاينر واتر بروف، دونك ما كيحيدوش، واخا تغسل وجهك بالماء واخا تعوم به ما كيحيدوش الصراحه. ديجا جربت ما كيحيدوش. هذا سي لا تانت نيميرو 220 باردون نيميرو 218، و نشوف لكم لا كولور واش كاتبينها. فيت ما كاتبينش لا كولور، كاتبين غير لا ريفيرونس ديالو، مي لا كولور ما كاينش سميتها. دونك سي موف، فوالا اي موف، فوالا ها هو كيشبل هذا شي شويه، فوالا غير هذا الى ان بو بلو فرونسي، وهذا صافا. دونك زوين زوين بزاف. جابليك واحد لو بوم على ليفغ اللي عندي، كنت واخده من لا مارك سكين فود دايور، سي فولي ندير لكم عليهم واحد un petit haul ou bien je sais pas une revue là la marque Skin Food ou un home made. Donc j'applique avec le baume à lèvres min home snow min la verveine. Je la verveine blarvie ma culture là la verveine min Louisa ou zwina rihto zwina zwina bzaf. Donc je l'applique hydrate bien un pour les amer qui dinit. Donc voilà, j'applique avec le baume à lèvres ou qu'un tracé bas de crayon. Ou le deuxième crayon, et j'ai venu bzaf d'ailleurs, c'est mon mari qui a dit que la couleur ma indiksh. C'est vrai, ma indiksh a des couleurs hakda nude. Hada en fait c'est un nude rose un peu saumoné, ça on peut dire. Donc fille le saumon, fille le rose et fille le nude, mkhallat. Et la teinte c'est 229. Là il y a la teinte 229. Et la couleur vraiment zouine, qui est vraiment naturelle, qui est la halion soir. Ou vraiment, je vais tenir très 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 naturelle. Là il y a la couleur. La teinte les cons. Voilà, là il y a la couleur zouine. Hein. Vraiment magnifique la couleur. Pour un nude, il est vraiment extra. Et هذا c'est un lip brush. هذا en fait كنت خديته على قبل هذا لو روج على ليفغ pour l'appliquer. Mais ما عجبنيش بزاف هذا لو بانسو صراحه، ما عجبنيش هذا لو ليب براش، حيت ما كيديرش الخدمه ديالو. كنت خديته على قبل هذا الاوبرجين، هذا لا كولور اوبرجين، حيت شويه صعيبه في لابليكاسيون ديالها كوم جي دي. مي ما عجبنيش دابا، في الاول كان كيجيني صعيب باش نخدمو بوغ لابليكي على مي ليفغ، مي ابخي جي بخي لابيتود وتعلمت وما بقيتش كنستعمل هذا. بوتيت خلاق ليا في دوطخ كورا ولا هذا، دوك الكورا اللي كيجيو بحال دي فاغ بوتيت، مي بوغ لو مومون مع هذاك لو كلوس
مع داك لو روج عارف ما كنحتاجوش. اي لا عندي هنايا واحد توت بيتيت كوليكسيون ديال لي فيرني فلورمار، كيعجبوني بزاف لي فيرني عندهم في الحقيقه زوينين، ولو بري ديالهم حتى هو زوين. جو بونس انتر 20 و 30 درهم سي جو مي رابيل بيان. دونك نبداو بلي كولور ان بو كلير، عندي 4 كولور كلير. Voilà, had le bleu d'ailleurs Walid il a kihmqni même si d'avait l'hiver mais j'ai osé باش نديرو. Donc had les 4 couleurs romaine عندي clair, عندي had le beige nada zwin غير had le beige صراحه ما عجبنيش في l'application ديالو. Genre كديري la première couche ou فاش كتزيد la فاش كتزيد la première couche كيجيك بحال شويه مقبص، وهنايا في الكونتور ديال الضفر ما عرفتش ما عجبنيش في لابليكاسيون، كيبان داكشي بحال مزيكزاكي ما عجبنيش. و بور لا تان سي 246 كريم سليك، نو باردون 246 كريم سيلك. ها هي الى بانت ليكو، دونك فوالا زوينه بزاف هاد لا كولور حتى هي، مي دوماج لابليكاسيون ديالها شويه صعيبه. وهاد لو بيبي بلو غزال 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 هو اللي دايره هنايا، واخا تبدا تيطير وبدا تيتخسر مي زوين، il est très facile تا هو في لابليكاسيون ديالو. دايور جي ريماركا واحد القضيه، كاع هاد لي كولور كلير كيتخاصك دير لا بروميير كوش وكتزيد لا دوزيام كوش باش يلاه كيبان لو ريزولتا زوين. دونك فوالا هذا سي لا ريفيرونس 423 بيبي بلو. هذا كنت خديته من فلورمار ديال تركيا وكنت خديته ب 13 درهم، فوايا لا ديفيرونس. هذا الوغ كهنا تقدر تلقاه بواحد 20 درهم، خديته انا ب 13 درهم من فلورمار ديال تركيا توجور لو مول جواهر. هذا غزال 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 غزال، وهذا من فلورمار تاع المغرب بشي 20 درهم جو بونس. عندي عاود هاد لا كولور زوينه بزاف و فاسيل في لابليكاسيون، و تقدر دير غير كوش وحده كيعطيك لو ريزولتا زوين، فريمون زوينه و مانيفيك لا كولور بور ليفير مانيفيك. اي بور لا ريفيرونس 427 ستوند ستون ما عرفتش نقراها ديزولي. دونك هي هادي لا كولور، جاني بحال ان غري مارون et là je tourne bien, c'est un gris marron mais il est plus gris j'ai l'impression. Voilà ou hada hada khdito men flor mar ta el maghrib ou hada khdito men flor mar ta turkia. Magnifique la couleur, c'est un corail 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 zwin. Homa wakha hna katbin red corail ولكن انا جاني ان vrai corail ملي كديري في الضفر لعتي داك لو داك لو كوراي زوين. دونك هذا سي لا ريفيرونس 377 ريد كورال، اي بيان سور تا هو كيت ابليكا فاسيلمون اون سول كوش تجي زوينه، دو كوش سي بوكو ميو و زوينه لا كولور. بور انا كتجيني هذا كولور نديرها في كاع لي سيزون، نديرها في ليفير في لوتون في ليتي في لو برانتون كدير في كاع لي سيزون هي وهادي هادو سورتو بور لي زونغ ديال لي بيي في ليتي كتجي زوينه، و دايور هادي كتجي غزاله كاع. اي اون باس لي كولور فونسي ايفير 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 لي عندي هما هادو. دونك عندي بدا واحد باقي كاع ما خدمتو، دونك نبدا ليكم بهاد لو نوار. هذا سي تان نوار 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 شويه صعيب في لابليكاسيون ديالو، كدير هذيك لاكوش الاولى كيجيب لك الله بحال دار ان ماركر على ظفرك، كيبان لك شي كحل شي ماشي كحل، كيبان لك شي غري، مي كون تو تو ابليك دو دو كوش كيجي مزيان. هذا سي او فيت لا ريفيرونس كو دي 10 بلاك مينيماليزم، بلاك مينيماليزم دي كو دي 10. فوالا هذا كنت خديتو من المغرب من فلور مارس على المغرب جو بونس بشي 25 زيرو انوار تو سامبلومون ان بلاك. وهذا وفيت كنت كنقلب انا على ان فيرني اللي تيكونوا فيه بحال دي نوت اما مارون اما بوردو، وفاش لقيت هذا فيه دي نوت بوردو نهار درتو عرفتي جاني بحال هاد لو نوار في لابليكاسيون ديالو الاولى
avec deux couches, je n'ai pas de noir l'application de l'eau. Donc, avec l'effet. En fait, c'est la couleur un noir bordeaux. Qui j'ai pas le de bordeaux noir avec le très clair. Même avec deux couches, c'est difficile. Donc, parfois, quand dire trois couches, parce que c'est la couleur. Mais là, je dis tout d'abord une seule fois, à chaque fois qu'un gourde, je n'ai rien dire à la couleur, qu'un dire à. Fais-je qu'un dire à qu'un psa, parce que ma carte d'acheter est de Fari. Ou c'est vrai que de Fari, je suis à Mkrsen ou Ksaouren, ma indiche de des oncles Zouyenin. Donc, fais-je qu'un dire à ma carte d'acheter. Mais récemment, j'ai dit vraiment de Fari, mzien, mzien, où je l'ai appliqué, ou d'autres menons, très bien, ou trois couches, déjà magnifique. Tire gel, idem, beden, beden, beden. Ou la couleur Diallo, un noir bordeaux. Un noir bordeaux, magnifique la couleur. Pour la référence, QD08 Tender Salmon. Salmon. Marche. Donc, zouine bzaf la couleur. Ou Sarah a de fâche appliquée tout récemment. Et j'ai bien qu'on dirait que nous avons deux bleus. Pour la quatrième, la troisième couleur, la troisième couleur fade les foncés. Indirect le mauve, les d'autres une seule fois. Chauffe au maïa, le pinceau d'yellow, ma fin touche, kiff d'ailleurs. Glade, avec tout à l'heure, mon torquia, ma zdakch liya, 13 dirhams. Chauffe au ma fin touche, le pinceau d'yellow, glade, chauffe au hada d'yellow, le noir, aidi. Un orek. J'ai tiens, un orek comme direct le gris. شوفوا هاد لو غري شوفوا هاد لو غري ونشوفوا هاد لو هاد لو موف هذا رقيق وهذا غليظ كيهز بلوس دو ماتيير كيخربق تيجي للغضفار عرف كو هذا كيتابليكا فاسيل اتوندي نسد باش ما يقصحوش ليا ديجا كاينين شي وحدين لي دوتي خسرو كاع هاد لا كولور عجبتني بزاف الي ايديال بور لوتون ايفر زوينه مي دوماج ما بيتيتر شي نهار تصدق مي حاليا ما صدقاش ليا سي ان جولي لوك كتجي بحال دايره هذاك شنو تنقولوا ليه بحال دايره لو جيل تفارك عند لي ستيسيان كيجي هذاك لي فاتي فريمون ان جيل جيل بحال هذا انا بنا بلو جيل كيجي زوين كيجي بحال المرايه كيبان خساره ما صدقش ليا سي لا ريفيرونس سي جي ال 20 ان ريش موف بيربل فوالا مانيفيك لا كولور تاعي وهادو خديتهم ريسامون من فلور مارك تاع المغرب جو بونس هادي سي لا نوفيل كوليكسيون يمكن جو سي بون نشوف لي زوتر Oui, peut-être que c'est la nouvelle collection. Mais je n'ai pas fait ça. Donc, c'est la tendance, la couleur de l'Hadjahadam, un vert militaire, c'est la couleur, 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 c'est une seule fois, c'est la couleur, applique facilement, dire a deux couches, c'est la couleur, c'est la couleur, vraiment la couleur, c'est la Et pour la teinte, c'est 400 53 un kaki green donc c'est un kaki zouin bzaf et jouni idéal pour l'hiver même quand on dit le même pour le printemps ou hada d'ailleurs quand je dis tout à la SS hada la qsah ma bqach khdam liya ou fash shfto dans la boutique ben il y a exactement bhal hada le noir alors que ouais non hada c'est un noir ou fi des nuances flu gris ma touché pas les comme la fi des nuances gris Voilà. Fait match qui brille le gris, fait des la brillance grise. Ou dans la référence PL399 Midnight Black. Zouin baka manis parce que j'attends que mes oncles je suis à étoile, pas dire. Donc voilà les filles, hadou huma les produits les wahda min Flormark. J'espère que vous connaissez comme la vidéo. Si vous voulez d'autres vidéos, vous me laissez les commentaires en bas. Vous likez. Mouah. À bientôt.